Hitv se guv dimv norm zanc. Naaiv zang tangx zang. Cai naaiv ga'mbienv nyei nor. Guv dimv lungh ndorm. Naaiv nongc nor, ga'naaiv zang. Nor se tangx zangx. Nzaaux dangh, nzaaux dangh. Nzaaux dangh nor ga'naaiv. Duqv lauh deix maiv nyanc taux zang, ih ndorm zang duotv nyanc aqv. Ih ndorm zoux hnangv zangx baeqc hnangv. Naaiv nor naaiv se daaih bungx, mv bung, naaiv se daaih tengx faaux. Mv bung guon maengc nor. Zangv naaiv zangv se zuqc nongc douz, zuqc nongc nor, nzox nongc nor ga'naaiv. Maaih nor caeng oc. Maaih nor caeng ndau se ndau ga'ndiev zuqc an zuqc wuom. Naaiv an zuqc wuom yiem nor ga'ndiev. Se zorqv nor hnangv zangx, zangx zunv, zangx zunv hnangv zangx, se papv zunv naaiv. Zangx hitv taux zanc cuotv ninh faaux qiex, lauh deix se zuqc aqv. Zangx siepv hnangv nor naaiv. Zangx kuangx ziepc buonv fai oc. Maiv hiuv. Se saauv za'gengh zangx kuangx ziepc buonv zungv. Naaiv zangx naaiv, la'guaih gauh. Ih ndorm jiez sin nziouv daaih zangx tangx zangx. Lungh horpc maiv gaengh nziangv. Ih ndorm jiez sin nziouv daaih longc mangc gaax nziang. Dongh zuqc nor ziouc nor. Dangh mbuo gaeqv huaav hun deix zouv nyanc nor oc. Mv baac naaiv dienx tong nyei. Naaiv dorh zunv nor ga'naaiv mingh lorz hun gaeqv ziouc. Lungh opv guaax. Naaiv la'maeng. Naaiv. Tiv se guv dinh jiex. Nzueic guaax. Mv deix ziouc wuov haiz dongh yie qiex wuov, kuv fun zuqc guangc nor, laaix maiv cuotv nor, mv duqv se dorh cuotv ndaaih deix se cuotv camv mietv aqv. Naaiv yietc duonx haic nyei mv nzengc maah. Wuov haaix lauh zungv maaih nyei. Ih, nzueic nzengc aqv. Nor se nzueic da'yietv aqv nor. Gaeqv duqv. Duqv naaiv, maaih deix ziouc duan laaix. Naaiv haaix lauh zungv maaih nyei. Liouc zunv deix. Naaiv. Naaiv, gaeqv duqv yietc nzorqc, yietc nzorqc ni. Aengx domh nzunc haaix, deix, liouc zunv dingh nzunc deix gaeqv. Se lungh haic maiv gaengh nziang. Duqv. Kangv deix naaiv maeng nduan guaav. Kuangx. Baeqc. Gitv duqv deix naaiv. Gorngv za'gengh maiv bieqc mingh nyanc lai. Naaiv maaih duqv camv waac, duqv yietc nzoqc oc. Nzueic nzengc aqv. Liuz zorqv din zaangh nor nyei. Ninh gan duqv se ninh se oix zuqc hnoi deix cuotv aqv oc. Gorngv mbuo zaangh mienh maiv gaengh hnoi deix cuotv jiex. Naaiv nor caux nor, cuotv duqv i nor, nor deix cuotv daaih faix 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 nyei. Deix se maaih nor. An ziouc. Fungx orv kuov deix. Nor duqv nyei, ganh nyei. Faaux qiex fai? Aa lamh nyei. Duqv, yie mingh naaiv zoux dangh gong. Ih ndorm se nyanc deix jiou caux deix hnaangx zaangh.